بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті шәкірттер, бүгінгі дәрісіміз өткенгі дәрісіміздің жалғасы, Бәйгена сүресінің 6-7, 8-ші аяттары. Енді бірге талдайық. Инна нун әрпінде идғам мислейн. Инна ләзіна идғам шамсия мәттәбиғи. Кафару ра арпа жуан оқады, әрі мәттәбиғи болады. Мин исхар ахлил исхар камария кита маттабиги китаби вал исхар камария мушрик ра арба джинский оқылады мушрики маттабиги вал мушрикина фи маттабиги фина маттабиги ри финари ра арба джинский оқылады джаханнама нун арбинде идам мислейн خالدين متبغي دين متبغي فيها متبغي فيها مد منفصل أولئك مد متصل هم إسخار شفوية شر راء إدغام مثلين ولكن إسخار قمرية بارية راء أربع جنشي وخلطة يأي أربع إدغام مثلين Аят соңында келген тәуіл марбута ә әрпінде өзгертіліп оқылады. Құрметті шәкірттер, енді осы аятты бірге қайталасақ. Инналлазина кафару мин әхлил китаби вал мушрикина фи нари джаһаннама халидина фиха. أولئك هم شر البرية إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. قلنا تشاهدتر كلاسة جيدنجا آيات. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. وصلنا إيش نيجا يا رجال؟ إن نون أرفن إدغام اثنين. إن الذين إدغام شمسية الذين تنجز ما تبغي متبغي آمنوا متبغي وعملوا الصالحات إدغام شمسية جنيه متبغي حاء متبغي أولئك مت متصل هم إسخر شفوية خير راء أربع جوان خضة جنيه إسخر قامرية بارية راء أربع جنشكية يأي أربع إدغام مثلين Аят соңында келген тәуіл марбута қолдан сүкін қойылған себепті ә әрпіне өзгертіліп оқылады. Енді осы аятты бірге қайталасақ. Инналлазина аману ва амилуссалихати улаика хум хайрул бария. إن الذين آمنوا
آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَٰئِكَ هُمْ خَيْرُ الْبَرِيَّةِ إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَٰئِكَ هُمْ خَيْرُ الْبَرِيَّةِ құрметті шәкірттер, осы дәрісіміздегі соңғы аят. Жазауһум инда раббихим жаннату аднин таджри мин тахтихал анхар. Таджри мин тахтихал анхар халидина фиха абада. Радияллаху анхум ва раду анху. Залика лиман хашия раббаху. Бұл аяттағы ережелер. Жазауһум. Зай әрпінде мәд мунфасл. Мим әрпінде исхар шафавия. Инда раббихим. Нун әрпінде ихфа. Ра әрпі жуан. Оқылады. Ба әрпінде Идам мислейн, мим әрпінде исхар шафавия. Жаннату. Нун әрпінде идам мислейн, және де мәттабиғи. Аданин таджири. Дәл әрпінде қалқала. Нун әрпінде иқфа. Джим әрпінде қалқала. Ра әрпі джешке, және мәттабиғи. Мин тахтихал анхару. Нун әрпінде иқфа. Одан тахтихал исхар қамария ан нун әрпінде исхар ха әрпінде мәттабиғи ра әрпінде ра әрпі жуан оқылады халидина фиха ха мәттабиғи ди мәттабиғи фи мәттабиғи ха мәт мунфасл абадар радияллаху абадар ғоннасыз идғам және ра әрпі жуан оқылады алла сөзі жуан әрі мәттабиғи болып оқылады анхум нун әрпі исхар мим әрпі исхар шафауия ва раду ан ра әрпі жуан оқылады ва раду дат әрпінде мәттабиғи ан нун әрпінде исхар зәлика лиман хашия раббаһу ذا متبيغي لمن نون أرپنده إسخار خشي ربه را أرپ جوانو خلا ده با أرپنده إدعام مثلين енді осы аяттарды бірге қайталасақ جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا
Radiyallahu anhum ve radu anhum. Zalika liman khashiya rabbah. Sadakallahul azim. Құрметті шәкірттер, кешегі өткен дәрісіміздің 5 аятын және де бүгінгі өткен 3 аятын қосып, Бәйгина сүресінің толық нұсқасын Еркінбек ұстазымыздың орындауында тыңдасақ. Бисмиллахиррахманиррахим. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ وَالْمُشْرِكِينَ فِي نَارِ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Құрметті шәкірттер, осыменен сіздермен біздерге берілген дәріс уақыты тәмам. Енді осы аяттарды толық тыңдап, ережелерін қарап, жаттап келіңіздер. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.